Khawnvar Dumpawl sipei pakhat hi kumtam tak chung sipei tangin an lal ber tan a thei top chua in an lal rong bolin a hun zong zong a hmang ani lal ber chuan lopo pelovin loman tlem a zong tal po pe boxi lo chuan chu sipei chu abang talul meya eizona tur na han thole meitur a shader si lova amang a ang tale meya rilrumang ang le beidong tak chuan an kholam panin a hot a hnak naka tlai alo ni a ngo chung hi aba thleng hlol meya chu ngo zau tak mei chu azin kong chuan a chhun tanga kal ngei tur chu ani boxi a ngo chu athim do ruai to a thui po alakal ma chuan ngokara mei eng lo lang chu amuta a chau to em awangin mei eng amu na lam chu apan te rungota ma se ngo chunga chuan mishing tu ma cheng an om a shabok si lo ma se khwa athim to si a chau em to mei bok si mei eng lam chu apan de thawa mei eng lo chua na chu in te takte mei doi thiam Peter chen na hi alo ni sipei chau to tak mei chuan Peter chu eitur a handila a ina thlen adil ngal boka Peter la chuan alo bethadu mangsi lova ma se chutia mi khwal chau takin eitur le riana a handil chu hannar chu a sheve te dewa tun tum chau hi chu ka khongai sha mangche ma se zinga i thawanga ka huan zol hi ile zo vek tur ani atita sipei po chuan a rem ti ve meya Peter te chuan zanria a eitira a ina chuan a ria tir ve ta atuk zinga chuan Peterin a hril angei chuan Peter huan zol chu alai ta ngun takin alai chuak ta veka nilengin ana chu azo thei trok ani huan alei zo nu chuan Peter chuan kal chuak to turin a han hrila ma se sipei chuan vein nilengin hna ka thoka I huan lai zo turin min ti kwa athim le to hi za in chau chumin ria ti le sham ta che alo ti ma se Peter te chuan arim ti to lo na samei si reife anin nel nu chuan sipei chu zing a tho ve le tolai lir phur khat thing ek turin atile ta zangkhat chu aria tir le ta sipei chuan zing atang chuan thing chu han ek tan le ta nitlak thleng zakin aeka sokor tolai lir phur khat chu ek le tarui meya aha em meya zana ria le chu adi le taringot meya Peter chuan chutia aria le don si chuan atuk zinga an thlang lam ruama tui chun chua thuk tak meya Khawnvar Dumpawl in chi teng reng chu zulak sak ngei turin atile ta ani zinga chuan Peter te chuan tui chun chua lama chuan a hroi ta sipei konga chuan hruizen sei pui a hlinga tuia chuan a thlak ta tuila chu a thuk em meya tui chun chua mong kil a chu thlen chuan Khawnvar Dumpawl lo al teng chu a sumuta Peter te khan a thlak ma khan Khawnvar a zu mu vele aban ron vei turin a hrilok diama aban a vei vele chuan hruizenin alo nuk chuak le don ani Khawnvar Dumpawl a mu vele chuan aban chu han vei ta ngeya Peter chuan hruizen chu a pat chawa a pat chuak don trep ti chuan Peter chuan Khawnvar khamin paphot mei te keman kalo keng te ang alo ti Peter chuan Khawnvar chu alak saka tuya namthla le de hi alo tum alo ni sipei chuan min nuk chuak masari phot lamole tui chun chuak ko tlanga min nu chuak thlen ma lo chuang ka petop lowang che alo te ve ta si Peter te chu athin arim ta khop meya a hruizen von lai chu a thla thuta kumtam tak chunga nei alo du ngoi Khawnvar Dumpawl chu sipei rual chuan tui chun chua monga atla thlale ta tui chun chua mong chirdup le tui tling diak deuh perpur zinga chuan sipei chu beidong takin a thutaran meya tui tlem lai ani hlova
azia tak aum zok ani a ipte chu a han zena a veibel a chu a han dap fut a hlo meya a rilru chuan helai hmuna hian eitur po nei lovin han dam rei thei zia zang ani don si lova ka thi chep to don ani si a ka thi ma hian ka veibel hi han pakhuk lei leya chak om mange ma se atangkai na tur chu ka nei ho si lowale a han ti a Khawnvar Dumpawl al teng tenga chuan depkai mei chu thadonin a hria a ka hun hnung ani don tak ber hi mo ati a veibel chu Khawnvar Dumpawl a chuan han depkaya a pakhut a hlia a Mizo khukara chuan mi te takte dum rin ren hi alo chuak tonola kapu enge ti sak idu ron ti tameya sipe chuan ngai saklo zat hian engma min han ti sak thei tur om hlei nem ati san meya mi te takte chuan kapu he Khawnvar bo hi kani a Khawnvar nei tu thu a om tur kani asin idu apiang soila kati meyang a han ti le a sipe chuan chuti ani chuan min khongai la he tui chun chuwa mong atang hian min la chuak ro ati ta a mi te takte chuan abana akaya mit khap kar lova alon chwa pui tameya sipei chuan thil pakhat kan di le te angche doi thiam pitar tui chun chwa a min thlak tu kha ka omna a khan zuk thlak ve dei ro a han ti le a adu tu samang nge chuan pitar chu tui chun chwa monga chuan atang ve taran meya doi thiam pitar ina chuan a han lu da pitar roda na chu han muta a sipei chuan rang ka chakle tangka chu a thei to ka tam alata a mi te takte chuan thil engpo mamo inei chuan min zon boy angai lawang Khawnvara hian i veibel tan kai mei la kalo lang vat zelang alo thita a sipei re thei tak mei chuan chu ti te thuta van nei na han tong futa mei chu han lom dan po athiam lo ma zoka khwalbuk thaber apan pota chatui ber a han siam tira arianan pindan thaber abua sei tir ngal boka chumi kwa a puan thui thiam ber akawa athom nonal theyang bera thui turin ashila ruru ha dam zatin om taweng veng meya achia hlo mite takte chu han kawa kanlel ber hiam paisa noi khatte ma hlo lovin min chora ato paril drama hi turin min hot chuak le ngala tuna hian achunga rorel tu a katan hun ve to ani zan ina hian afanu min varuk chua sakla kadu duwa katir ka a kalo mang ve thung don ani atita a mite takte chuan ithil ti tum chu itan alo omei thei ani alo ti a ma se athupek ang chuan lel fanu chu ava hroi chuak ta thowa atuk zing taka chuan lel ina avada kir le a lel fanu chuan apa hnen a thlen le nu chuan apa hnena chuang kapa nizan chu momang mak deuh mei ka nei a hatang hian tuin emo min lo pachuaka sipei pakhat ina min lo da a sipei chuan achia lo min lo manga adu du in min lo tir kat meya ati a lelpa chuan afonu mang chu mak ati hle meya engpo ni sela amomang ani emo nilo emo akor hak lai ipte a bepui mu aktreu turin ashila a ipte chu bepui mu leng tura zai pop turin ashil boka lalpa chuan ka fanu mumang hi mumang mei me ani hello hetia ti kher hi chu angai lawa ma se atak tak alo ni hlo takin sipei in chu ko zong chuak thei mei do na bepui mu tla atangin a chei chua a har salawang atinwa no a ma se lalpa tu sei chu Khawnvar mi mitakte chuan alo shave kar mai si a lalfanu ava hruai le chuan kotler tina bepui mu chu a thlau ve ta thlia meya lalber po chuan afanu kalna chin chu a chui lei thei telowa atuka mite takte in lal nena afanu ava hruai ke le nu chuan lalfanu chuan apa nena chuan chia lo a atran tu bok chu a hril le ta a lalpa chuan imu manglama ikalna ina chuan i phei khok king le lam ron nu chiang che atita a
mite takte chuan lel pa tu sei chu alo hre ve veka apu in lel fanu vashuai le tura thu apek po chuan kapu tun tum chu khum thei to lawang che an hriat chhuwa che songin awan doi thlak ton hle ani an hriat chhuwa nge che po karinga chu wang in fium khur hle ang che o jing taka khwa hi chhuwa san tumang che atita a mase sipe chuan lel ber chunga athin ur em awang chuan afani chu han shem ve adu reng si a lelber ati du da tu fanu hanti du da ve chu achak zong tak mai ani box si a lel fanu chu avashwai ti le tange nge a lel fanu chuan apa shil ang chuan pheikhok khing le lam chu sipei ina chuan athuk ruta a apa nen avaki le chuan akhopum mai chuan in chu an dapta a ato pa lel fanu pheikhok khing omna in chu an va mu fu tange ya sipei po kha alo in sa seng ve nge ya ma se amuang chang lu tuk deu awangin an vanang ching man a an man ta a ripa an khung ta a an khung na in po chu lung in naran po anilowa nget tak le rin om taka sak ani a kol an bun tirtlat meya in atanga in siseng tura atlan chwa khan aro hluber Khawnvar Dumpawl kha alo thei ngil le ngala arangka chak tangka bom akeng chuak man lo boka age kor ipte a hanzena rangka chak tangka tlang khat chau alo aka lung in chunga chuan lungai takin ading darana lung in kong khar bul loka athian kom thin pakhat ding hi apamu theya athian pa chu han kova ka thlen na khwal bu ka khan puan tumtel te takte ka thei ngila min valak sakla rang ka chak tangka ilodonia apatia athian pa chuan chutiang thil valak sak mai rang ka chak tangka lo thei chu alo chana sameya puan tumtel chu avalak sak ta thuaya sipe chuan a Khawnvar hlutak mai chu akol le ta thei ta ani avei bel a hantana mite takte kha alo chuak le vata kapu engma alo reng reng su ro rel na po huai takin ithil ti dan chu je phok lovin a dan le ni dan soi vek meila chu a thaberang atita a atu ka chuan ro rel na chuan sipe chu titlak ni in an hria a athu boy chu arema khai hlum turin thu an titluta ani thitura an hruai chwa lai chuan lelber chuan athil du ber soina hun chu dan angin a hon saka lelber chuan enge soi idu ber han soi te le ati a sipe chuan lelberin remmati chuan ve khat chau kalpa hian ka veibel han paklok ka du e ati a lelber chuan vei ni po pakla enge poi alo ti meya sipe chuan a Khawnvar Dumpawl nge ya chuan a veibel chu han ran ka ya a veibel khu a chuan mite takte dum rin ren chu alo chuak ta a sipe chuan khaile heng ho hi han ti chimit fek tele lelber phei hi chu bungthuma chuang che a hantia mite takte chu a han che tak tak meya mi pui pung khom chu anwai hlum da duak meya lelber chu anun na zwa sak sham turin angen tangoi ngoya anun na azwa sak phat chuan afanu chu nupuya aneyanga athi huna po aram chu ata ani anga aya lel ani nga lang ti atiam taroi meya lelber nuna chu an zwa sakta a lelfanu chu nupuya aneita a lelber rolwa tu alo nita ani tople ta